Zaangc Zoih dongh naaiv, Zaangc Zoih fin-saeng dongh naaiv aqv. Ih hnoi ninh nyei fin-saeng nyei hnoi, ninh wuonh Tin-Hungh zipv taux tin-dorngh njien-youh baengh orn nyei dorngx mi'aqv. Ninh nyei fin-saeng yaac zuqc jauv nzuonx ndau. Liuz ih hnoi ninh mbuo yietc camv nyei yietc zungv daaih liuc leiz, maaih ziex norm ziex dauh fin-saeng daaih caux jienv houc jienv. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux yietc zungv daaih mangc nyei mienh. Deix yietc zungv dongh wuov biauv mienh. Laengz zingh. Laengz zingh camv oc. Ok. Zanc ninh mbuo oix zorqv ninh mbuo ga'naaiv hietv jienv oix zorqv ninh se cuotv. Deix i muoz. Jiex mingh caux, jiex mingh nor caux jienv Janx gorngv waac. Janx tor ninh nyei, tor jienv zoux, tor jienv ninh fin-saeng taux daaih naaiv. Ih hnoi weic mbuo nyei fin-saeng Leiz Zaangc Zoih nyei hnoi, yie mbuo duqv daaih yiem naaiv cuotv houc ninh nyei ziangh hoc. Ninh yaac taux ziangh hoc nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv dauh naaiv ninh nyei njiec, meih leiz haaix nyungc? Leiz Wuonh Zoih. Leiz Wuonh Zoih. A'hneiv duqv buangh oc. Laengz zingh oc. Daaih naaiv nauz saeng-fuqv, bungx saeng-fuqv. Ih hnoi yietc zungv daaih naaiv biopv se ndau wuov Leiz Zaangc Zoih fin-saeng ninh duqv nzuonx tin-dorngh ih hnoi nqa'haav laai hnoi, tengx ninh liuc leiz ninh sin-se la'haaix, ndau wuov biopv se la'haaix yietc zungv mienh muoz doic daaih. Nauz meih gorngv deix gaax. Se mv zeiz yie mbuo, mv zeiz nyei liuc leiz, mv baac yie mbuo yietc zungv camv nyei, maaih mienh camv nyei ziex dauh domh fin-saeng daaih caux jienv houc ninh, weic ninh nyei sin-se. Tin-Hungh yaac duqv dorh ninh lingh wuonh nzuonx taux tin-dorngh. Yie mbuo yaac a'hneiv nyei, baac yaac maaih yietc diuc nzauh haic nyei, weic zuqc ninh caux jienv yie mbuo yiem gau, ninh leih yie mbuo mingh, yie mbuo yaac nzauh kouv, ninh hmuangv doic yaac nzauh kouv nyei. Tov mbuo daux gaux weic jienv ninh hmuangv doic, yaac weic jienv yie mbuo yietc zungv muoz-doic. Haaix dauh yaac hnamv ninh, haaix dauh yaac nzauh nyei, mv baac aengx maaih diuc njien-youh nyei, weic zuqc ninh nyei lingh wuonh Tin-Hungh duqv zipv mingh taux tin-dorngh mi'aqv. Yie mbuo yaac a'hneiv nyei. Ih hnoi yie mbuo a'hneiv nyei duqv gapv jienv yiem naaiv camv nyei ziex bung ziex louc nyei mienh daaih, mienh muoz cien-ceqv, ziex dauh domh fin-saeng yaac gan jienv caux jienv daaih houc ninh. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mangc nyei mienh. Naaiv nyei nyaam caux jienv ninh dorn, caux jienv ninh fun, buo dauh. Naaiv ninh mbuo i hmuangv liuz, Tin-Hungh duqv dorh ninh nyei jangc dorn mingh, ninh ganh yaac yiem jienv ndoqc nyei, mv baac tov Tin-Hungh bun Singx Lingh orn ninh nyei hnyouv. Tov meih mbuo daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh. Naaiv dorh dangh muoz-ziux dauh ninh nyei dorn-hlo, mv dauh ninh nyei fun, dorn-fun, heuc Gauv Jaa, wuov dauh Gauv Zoih. Ninh mbuo yaac hnamv haic nyei, mv baac maiv haih zoux daaih duqv taux ziangh hoc mingh mi'aqv. Liuz mouz dauh mienh naaiv daaih maiv haih biaux maiv ndutv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh ninh mingh njien-youh nyei dorngx. Laengz zingh. Tov mbuo daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic. Laengz zingh. Naaic oc, naaic. Baengh orn, laengz zingh. I dauh naaic naaiv. I dauh naaic. Naaiv Zanc Zoih fin-saeng, ninh nyei sin-se dongh naaiv liuz ih hnoi, nqa'haav laai hnoi aqv daaih naaiv. Liuz dorh bieqc naaiv liuz dangh yietc zungv dorh jienv mingh huaav biauv-namx. Zuov wuov zoux gen. Mv norm ziangh hoc ninh mbuo mingh dongz buoz, dorh naaiv Zanc Leiz Zanc Zoih fin-saeng nyei sin-se cuotv dorh bieqc gu'nyuoz wuov leiz-baaix dorngh mingh zoux leiz-baaix. Zoux ziangx leiz-baaix liuz nor, aengx ndau wuov dorh cuotv wuov zouh gemh aqv. Just go on the ramp here. And we may have to turn it because, is it an open casket? Yes. It is. So we're gonna open up the casket, so we will take care of that. Okay. All right. If you just pull it and just slide it, slide the casket down, please, gentlemen. Norm ziangh hoc naaiv, bouh cuotv. Very nice. Very nice. Everybody on? You wanna see it? Okay. Good? Good? Yeah? You good? How's that? Yeah? It looks good, sir. Naaiv maaih hopv maiv nziangc zuqc naaiv, jungh aqv. Maaih maanc naaiv taux naaiv. Casket open from this side. So we're gonna go from here, turn down, I guess. How's that? Is that good? Just slide it there. Good? Are we center? Yes, sir. Very nicely done. Okay. All right. Thank you. Yeah, we Naaiv leiz zanc-zoih fin-saeng nyei sin-sei dapv jienv naaiv, benv yiem jienv naaiv, ninh nyei dorn dongh naaiv oc. Naaiv nyei dorn-hlo gauv zoih wuov. Naaiv gauv zoih, leiz gauv zoih. Naaiv nauz, ih zanc naaiv leiz zanc-zoih fin-saeng wuov zanc daaih naaiv Meiv Guoqv Meigaa deic-bung ziangh hoc ninh zoux sponsor lapv ih zanc naaiv nauz naaiv. Liuz lapv taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih ih zanc, ndau wuov zanc-zoih fin-saeng ninh duqv nzuonx seix ih hnoi liuz, nqa'haav laai hnoi nor, ndau wuov yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, muoz-doic yietc zungv daaih houc ninh sin-sei. Eix dangh zoux ziangx naaiv, yiem naaiv zoux baac leiz-baaix liuz nor, dangh fungx cuotv huaav ndau wuov zouh gemh aqv. Ih zanc naaiv se daaih hnangv nor ndaangc. Koi daaih bun mienh muoz doic, jiu-baang doic yietc zungv mangc. Mangc naaiv se nqa'haav laai nzunc aqv.